osachedwapa tikupasirani zimene Wayankhula Kalindo lero lino pa 29 Oktoba 2024. Paja Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president amene amayankhulira bungwe lawo lotchedwa Malawi First. Iyeyi akuti amayankhulira anthu amene alibe kuthekera kokuti akayankhula mawu awo atha kumveka. Ndipo lero lino Kalindo pa 29 Oktoba Wayankhula motere. Takhalani pompo ndipo tamvetsera. Utenga opita kwa Kaliati, mamembala onse a UTM akufamire kwa anthu amene anamwalira pa ngozi ya ndege komanso kufamire ya Chilima. Utenganso umene ukupita kwa onse amalawi okonda dziko lawo. Ndakutengerani utenga wokoma kwambiri mama wa uno. Mulungu andituma kunena akuti isi nthawi yokuti muzidandaula, because he is about to say something. China chilichonse chikamachitika pa dziko lapansi, whether cha negative kapena positive, chimachitika chifukwa cha chifukwa. Nkutheka kuti ena ake samaziwa kunena kuti zenje lomukumbira wina umakhonza kugweramo wekha, ndipo nthawi zambiri zenje limene lidi umagweramo wekha. Munthu ukamapanga chiwembu chofuna kupweteka anthu ena, usamaone ngati mwina Mulungu sakukuona. China chilichonse Mulungu amakhala kuti anachiziwa kale ife tisakudziwa. Choncho inu a UTM utenga wanu ndu makamakaso inu a Malawi akufuna kwabwino. Akunena kuti munyadire kwambiri ndi kumangidwa kwa Kaliati. Mulungu ndi amene wandituma pakati pa usiku kuti ndikulankhuleni kunena kuti God is about to say something. Ndipo kwa amene mmakhulupirira kuti inu ndinu mabeliever eni, tapitani ku khoti kuja muone mapikicha, komanso kwa amene munapitako ku khoti kozulo mundikhulupirira kuti zimene ndikunenazi ndizoona. Kumene kujatu kunabwera Saulo Chilima, koma ambiri amene mmaona maso anu amene simmaona bwinobwino maso anu mu uzimu, mukoza kuona ngati izi ndi chamba, mukoza kuona ngati ine ndasala pang'ono kupenga misala kapena madrama andifikapo. Koma kwa amene muli ni maso auzimu mukundikhulupirira kunena kuti amene ujayo anamangidwa uja Kaliati uja wamangidwa zulo uja, kumene kujako kunachitika zinthu zazikulu kwambiri, ndipo Saulo anali konkuja. Kuteroko Mulungu akufuna atilankhule ife a Malawi kuzera ku arrest imene ya Kaliati, koma mwina ambiri simukudziwa. Choncho Mulungu andituma kuti ndikuuzeni kunena kuti pa ize chachikulu chimene chikufuna kuchitikacho chasala pang'ono kuti a Malawi muchiziwe. Kwa iwowo amene amachita plan arrest imene amaona ngati ni madolo, koma sanadziwe kunena kuti ndi Mulungu amene wapangisa kuti amange mayiyo. Chifukwa mukauonanso mulandu uja ni mulandu woopsa umene amuchita charge uja, koma mukauyang'anisisa kwambiri muona kuti mulandu umene ujawo Amalawi sanayenere kutuluka chonchicha. Amalawi anayenera kuti akhumudwe atamva charge sheet ijayo, koma anthu anatuluka moopsa kwambiri. Kutero kuja amene ni Mulungu akufuna akulankhuleni inu a UTM muziwe chilungamo. Chilungamo muchiziwa posachedwa pompano. Kodi Mulungu tundu adzatheka bwanji? Mulungu si chisiru, Mulungu ndi woopsa kwambiri. Chifukwa chake dzulo lomwe lija anthu ena ake anapita ndikukakhala pa emergency meeting, ndikupita so kawiri ndikukajambula kawiri pa drawing board, kwamba kudabwa nazo kuti kodi zikuchitikadi Malawi muno. Choncho ndimafuna ndikupempheni a Kaliati kumene muliko, ndikupempheni akambala chifukwa inu ndi amene mwakhala kumene mukusunga chipani ngati wamkulu. Ndikupempheni nonse anjawala Afredokisi, ndikupempheni nonse amayi Makuta, ndikupempheni nonse amene muli
akuluakulu abanda kunena kuti nthawi yodandaula inatha, ndipo akunena kuti musadandaule. Nthawi zina pali maliro ena pabanja anthu amauzidwa kunena kuti wamwalirayi akunena kuti musalire. Inenso ndikupempheni nonse a UTM, ndikupempheni amalawi nonse konse muliko kunena kuti kumangidwa kwa amayi Kaliati nyadiranakoni kwambiri. Munyadire mumve kukoma mu mtimamo, chifukwa chachikulu chili chasala pang'ono kuti chichitike, ndipo chasala pang'ono kuti chibwere pambalambanda. Koma ine kumene kujako kukhoti kuja simunathe kuona kuti amene uja ndi Chilima anabwera uja. Anthu amalawi tateni tizipemphera, tiyeni tizipemphera, tizimukhulupirira Mulungu, tizimukhulupirira Allah. Support imene inabwera ija ndikufuna ndikuthokozeni amalawi. Support imene ija sikuti munangobwera kuzangopereka support wambayi, koma Mulungu anakutumani kuti tabwerani kukhoti mukamuone Chilima. Koma ambiri Chilima simunamuone, ine namuonatu. Ine namuonatu Saulosi, ndinaonatu anthu aja kuchikanga waja, ambiri anabwera pompaja. Tithokoze kwambiri, ndipo kuchokera lero akuti muzipemphera kwambiri, chifukwa chachikulucho chimene chikuyenera kuchitikacho chasala pang'ono. Ena ankaona ngati akufuna ati amulange mayi Kaliati osaziwa kuti akuzilanga okha. Lero decision yani imene mwakambirana usiku ija musayisinthe iyayi, ameneyo di mumangedi. Tammangeni inu mwana wakumulanjeyo wakwankandoyo mumange. Patakhalanso kuti mukufunanso anthu ena kuti muwamange, inenso ndilirede chifukwa ine ndizadziwa chimene ndikumangiridwa. Ndipo patakhalanso plani ina monga mmene mwayikonzera, chifukwa pali maplani ambiri amene mwakonza okhuzananso ndi ineyo Boni Kalindo kumbali yophedwayi. Ine ndiye ndilirede tu kwambiri, ndipo ndikunyadira ndikukudikirani kopya kunena kuti anthu anu amene mwakonzawo mwatumawo kuti ati athane ndi Boni Kalindo mukungozitayisa nthawi. Ine ndine woopsa kwambiri. Ndikufuna ndikuchenjezeni kunena kuti maplani anu amene mwakonza ochita target anthu ena andale, ochita target ma activist including me, ine ndekha mundisamale chifukwa wina apita nane. Ndipo ukamabwera iweyo amene watumidwa iweyo, kaya uzakhala ndi mfuti, kaya suzakhala ndi mfuti, kaya ukufuna tilowe pansi, ine ndilirede kwambiri, ndipo ndikukukonzekerani kuti ndikumane nanu. Siku limene muzanyamuka ndizakhala kuti ineyo amanda anga amayirine Katole kwanjeza andiuza kale china chilichonse, Adikison Katole, Alfred Katole andituma kale andiuza kale china chilichonse kuphatikizapo chewiniko. Ndiye ndikufuna ndikuuze, do not touch the anointed. Do not try to touch the anointed. Muyaluka ndi chifukwa chake mukakafusa akuluakulu akwanu akakuuzani kuti kuli mwambi wina wache onena kuti nthawi zina munthu umakhonza kuyaluka ni mwana wakukhonde. Zimene zikuchitika muziko muno, Mulungu akufuna asuke ziko la Malawi. Mavuto amene amalawi mukukumana nawo akuti musadandaule. Inu tu Malawi muno mukuchitika zinthu. Tamuyang'aneni loya uja kamangira ujayo, muyang'ane zimene akulankhula. Sikuti akungolankhula tu loya ujatu, amene ujayo amene aliko akumutuma ndi Mulungu. Ndipo ndithokoze kwambiri kunena kuti kumalawi kunoko kuli ma magistrate, kuli ma judge amene ali ndi welfare ya ziko lino, amene amafuna chilungamo chiziyenda ngati mazi. Tikuthokozeni iniyo majaji, ma magistrate amene Mulungu wakutuma ni kuti muombole ziko ili.
chifukwa si onse amene amachedwa maapozi amakhala oyipa. Pali maapozi ena amene amakhala abwino, kumalidya apo lija lowawa koma kulidya solina lokoma kwambiri. Choncho Mulungu is about to clean this country. Ndipo wina wache kaya afune asafune koma ulendo wache wakwana, ndipo umene wakwana mpalibenso kubwerera. Mulungu andituma kuti ndikuthokozeni Amalawi nonse chifukwa cha support imene mwapereka zulo ku khoti pamene Mai Kaliati amapasidwa bero. Zimene zijazo akuti mukamaziona chonja musamangoziona chonjija, koma muziyang'anire kumbali ya uzimu, muziyang'anire kwa Allah, muziyang'anire kwa Mulungu is about to say something. Mulungu ati amalikonda ziko ili, ndipo zimene ziti zichitike 2025 Amalawi ambiri muzadabwa. Tangopita ni mukalembese, ndipo tikuziwa kuti kwapangidwa plani ina kunena kuti ma issues onse amene achokera ku court onena kuti anthu azikalembesa ati sakufuna kuachita address mu phase imeneyi, akufuna achite address mu phase number 2 chifukwa akuti phase imeneyo izakhala kuti akulembesano madera ati akwawo. Choncho ambiri amene inuyo mukupita mma centers kuti mukalembese, ngati sakulembani musadandaule, inu tangotengani phone yanu muyimbe kwa the DC, kundiyimbira ine, kumuyimbira Ntanyiwa, kumuyimbira Wabakiri Muluzi, mupereke zina lanu, center yanu, ndipo mumuchite koti amene yoyo wapa center poyo, kuti wamkulu akuyang'anira pa center po ndi ndani, headmaster wapa menepo ndi ndani. Ngatiso pali wa polisi wina wache mumuyang'ane pa mtima pache mutenge zina lache. Zonsezo muzilembe nde muzitumize kwa ifeyo, chifukwa zikapitirira akufuna kuti nanga pakali panopa phase ya second week yayamba, komano anthu ambiri akubwerera. Anthu ofuna kuti akachose nkhandweyo akubwerera sakulembesa, ndi akunena kuti Mulungu akundiuza ine kunena kuti musadandaule konse, chifukwa mu Central Region muzachitika zinthu zimene anthu sazazikhulupirira. Pamene iwe ukupita kuti ukabe, nthawi zina umakabedwa, umapezeka kuti walowa nyumba yosilika, malo kuti ukabe umangoyamba kugona. Zimene zizachitike ku Central Region kunoko, anthu a Central Region amene akunenedwa kuti ndi a Central Region ndi amene atazamusinge wina pakhosi ndipo suzakhulupirira. Boni Kalindo the DC mwana upsha kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, tiye Mabuka box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa. Wayankhula kwa Bon Kalindo lero lino pa 29 Oktoba 2024.